Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Dun, Happy birthday. dun. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dun. One more. Happy birthday, ta. Dun, Happy birthday. dun. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dun. Okay. Flying kiss. I love you, Tatang. Happy dun. Mama chup chup. Mama chup. Guwapo, paano yung guwapo? Eh. Happy birthday, Tatan. Happy birthday, Tatan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tatan. I love you, Tatan. Happy birthday, Tatan. I love you. Happy birthday, Tatan. I love you. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Nagpapigsa kayo na agad kami ng may katawan. Murayang pa nga graduate ak Tatang, damdamagam sa ka. Tanlo pa nga tawon, palubos ni Apo. Di tayo makapagkakaduan ti birthday mo, Tatang. Kaya't ko kumama nga Nagpapigsa kayo taga. kakadwa tayo amin, pati dagay tayo Apo ka kastoy mo't ag na dayo mo't ti taon. Kasanon pigsa kayo ta kwa barbareng no Nagpapigsa kayo ta barbaran no makaawid tayo ta kwa. Remedyo tayo mga makaawid kayo ta kwa. Hintay pa mo di kagayan ta patasin nyo mga pati maturog di kwa. Itaramid may nga kalapaw tayo. Pero ko nyati kagayan ni Tatang ko. Nyati wish mo Tatang nga sida papaitan. Napaitan kan bino. Kan bino nyati binong Tatang. Barbaresco. Manutawang mong Tatang 83. Sika ngay amang manutaw maon 59 barbarang mga abulto tayo kwa. Uray sa isin na lang mo. May katawan. Parpalubos na ako. Kung sapay pumatay, kanda tayo pati napigsa nga pagmaging. Basta ka... Papigsa nyo na pagbagiyaw. Bilirin nyo ang tagwawat, makabayag kayo nga biyahe. Oh, sige, garot Tatang. Happy birthday. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. 83 years old ka na. Sana makasama ka pa namin ng matagal at marami pang birthday na isa-celebrate. Salamat sa Panginoon at sa kabila ng mga maraming pagsubok itong taon na to, andito pa rin tayo. Sana sa susunod na taon, mag-celebrate tayo ulit. Tang, happy birthday uli. Maraming salamat sa Diyos dahil sa oras na ito ay kasama ka pa namin at pag-celebrate tayo uli ng inyong birthday. I think 83 years old na kayo. Salamat at
kasama namin kayo, nakikita pa namin kayo. At malakas pag-joke pa rin pa. kahit pa paano malakas pa rin kayo. At umaasa po ako na hahaba pa ang inyong buhay. Maabot niyo pag 100 siguro, Tang. Kahit ganyan kayo, basta nakakausap namin kayo, ay masaya na rin kami. Kaya wala kaming idadalangin sa Diyos, kundi dagdagan pa ang iyong birthday, ang iyong buhay. Hoping na sana lumakas pa nga kayo kung maaari, para lalong masaya. Happy birthday ulit, Tang. We love you. Love you, Tang. Tatang, yung order mong papaitan, lulutuin na ni Mami Bing. Tapos yung balot mo, on the way pa daw. Yung request mong vino kay Steph, darating na din yon. Happy birthday, Tatang. We love you. We love you, Tang. Happy Happy birthday, Tatang. We love you. Happy birthday, Tatang. We love you. Love you. Happy birthday, Uncle. O, anong wish mo kay Tatang? Wish ko sana mahaba pang buhay mo. Ilang taon? 100 years. Wow, pare-parehas na. O, sige, sing a song kay Tatang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Balot. Happy birthday, Tatang. Sing a song. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. O, anong wish mo kay Ang Tatang? wish ko, good health. Dapat marating pa yung 100. Wow! Happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Ngayon ko Tatang na baik na tati pinagkuha ka mga nagdagmutin ng salon na nagnanayon. Natitapot mo ti pinagkampira trabaho ti daga. Mano titawan ni Tatang nga kahit mo nga abutan na. Yung abo na tip mati 90 ako mano mukha. 90 lang! My God! Oh, sige. Oh, nyapay. Madim ka ti 100? No, kaya nati 100 no, nati kuha nati pigsa ti bagay nati. Pero kaya po nati kuha na. Oh, sige. Oh, kanta ka gano'n doon. Happy birthday, Tatang. Oh, kanta. Happy Happy birthday. birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tatang. Okay. Birthday, Tata. More birthdays to come. We love you. Bye-bye. We miss you. Happy birthday, Tatang. We miss you. We love you. More birthdays to come and thank you po sa pagmamahal po sa amin. Bye-bye. Ban, tan. Ayami tabayo tempata ika mami Bulbulu. kay kayo in umi Atito. Daddy ami No kayat. Daddy di muka mumay ka tay pada nanawa Ag. Kaskar kapayo tu ujim tatatat na ato Wow, say happy birthday, Tatang. natipiti tata I love you. yapu Momo chup chup. mama tutup Paano yung gwapo? po Ina. I miss you, Tatang. ano to tatat apo tinta belt How about jingle bells? Sing jingle bells. tinta belt tin all away oh the little hey tinta belt tin all away oh the
Little while I want something. Hey, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle all the way. Okay, say happy birthday, Tatang. Happy birthday, Tatang. Say happy birthday. Happy birthday, Tatang. I love you.